Hallo, Morjes aula, woo jeit et vondoag? Soo, wie sent nu bie Dach, Wäakj 6. Wie doonen dit Buak derchgonen, 50 Doag, Ahiman säajnen un Moot toospräakjen Oppgow. Soo, dise Wäakj es Bäden fa Tru un Weisheit. Bäden fa Weisheit un ne Ehefru sennen. Dise Wäakj sien Ziel es bäden. Bäden es een sea kraftvollet Dinkj, waut wie han fa Endanis han un kjrieen en ons Läwen un Erniejunk. Dise Wäakj doo committing, doo die soo Tiet nämen toom bäden fa Weisheit aus ne Fru un Truheit en diene Roll aus ne Fru. Froag Gott om die wiesen un leiden en diene Wieed, en diene actions, en diene, woo du die vehaundlen deist, en dien Denkjen, soo daut du kaust Gott siene Leew trigjspieejlen en Woarheit en dien Ehestaunt. Een Biespel von Jebäd, dit es een Jebäd, es bloos een Biespel, du kaust daut perseenlich Jebäd moaken, soo aus die daut fält fa en dien Läwen, fa en dien Ehestaunt, fa diene ieejne Trubbels un Tieden, waut emma du hast, waut du derchjeist, soo. Moak mie tru, Voda, nich bloos en mien Kjarpa, oba uk en miene Wieed un waut ekj doo. Moak mie soone Fru to sennen to mien Ehemaun, waut doa weeten woat, waut ekj am woa tru sennen aul mien Läwen lang un am goot doonen. Spricha 31, Varsch 11 un 12. Un nich irjentwaut doonen ooda sajen, waut doa woat mien Maun dol rannen ooda am dol jefeelt moaken. Krakjt doonen, woo ekj mie feelen doo. Doo mie, Herr, doo mien Vestaunt nie moaken. Jeff mie een Hunga un Velangen to läsen un nodenkjen to dien Wuat, Herr, soo daut mien Vestaunt kaun ernieet woaren. Lot miene Wieed un mien Doonen un mien Rechnen, waut ekj doo, rajcht sennen, krakjt soo aus dien Wuat, no diene Woarheit, Herr, un nich bloos no miene Jefeelen no. En Jesus Christus sien Nomen. Amen. De Schreftstäden fa dise Wäakj, Efeesa 1, Varsch 17 bat 18. Om daut de Gott von onsem Harn Jesus Christus, de Voda von de Harlichkjeit, junt mucht dän Jeist von Weisheit un Openboarunk jäwen en de Erkjantnis von am, un de Uagen von jun Vestentnis toom Licht brinjen, daut jie weeten, waut doa es de Hopninj von sienen Roop un waut de Rikjdom von de Harlichkjeit von sien Oafgoot en de Heilje. Daut Wuat Heilje es waut Gott brukt un waut hee wadajebuarne Christen nant en de Bibel. Daut es waut hee, wan emma wua daut schrift von Menschen, wua daut es Heilje, dan meent hee wadajebuarne Christen. Nich wäajen waut wie doonen, oba hee moakt ons heilich. Un wan wie han daut Jeschenkj aunjenomen von Radunk von Gott. Hee moakt ons heilich un nant ons wadajebuarne Gleubende jerajcht. Soo aus hee haft ons Christus siene Jerajchtichkjeit aun onse Räakjen aunjeschräwen. Reema 8, daut es sea kloa von läsen. Daut gaunze Kapitel doa soo äwa, I mean, sajen. Doa soo daut gaunze Kapitel en Reema 8 äwaläsen. Krakjt soo aus eena kaun een aundren Mensch sien Ticket betolen en de Court, wan dee een Ticket han, waut dee wudden han jekjräajen von Pliez, eena kaun daut betolen fa dee. Krakjt soo deed Jesus onse Sindenschult betolen. Hee deed, derch Jesus Christus sien heiljet Bloot haft hee onse Sindenschult betolt. Un daut es de eensje, waut doa goot jenuach es, om aul de Menschen äare Sinden betolen. Jakobus 1, Varsch 5, sajcht et dit: Wan oba irjentwäm von junt Weisheit fält, dän lot von Gott froagen, dee aulem wellich jeft un nuscht veschmitt, dan woat am dee jejäft woaren. Gott deit ons friewellich un soo väl aus waut ons fälen deit, de Weisheit jäwen. Dan lot von Gott froagen, soo daut Gott gonen un am froagen. Spricha 14, Varsch 12: Väle jefelt sien Wajch sea, oba aum Enj fieet am dee toom Doot. Daut rät von sea väl von ons. Wie jleewen, wie weeten bäta un wie weeten een Wajch, wua wie gonen doonen, oba de Enj von dän Wajch es Doot. Soo, doawäajen es daut sea needich, daut eena deit no Gott gonen un am bäden, om am siene Uagen opmoaken, soo aus Efeesa 1, Varsch 17, 18 räden deit. Wie haben Woarheit sennen, jlikj too to ons selfst mol denkjen un sajen. Ons fält et aun Gott siene Weisheit un hee ons wiesen deit en aule Dinja von ons Läwen. Soo sea foaken aus een Frumensch, aus Mumkje, jleew wie, eena weet bäta, ooda eena es rajcht. Ekj weet, ekj hab foaken, oba ekj hab mie soo lieren, daut eena weet nich emma bäta. Gott sajcht en Spricha 19, Varsch 21, Varsch 20 un 21: Horch, wan du Rot kjrichst un belieet woascht, daut du no däm kaust weis sennen. Daut Menschenhoat kaun väl plonen, oba bloos däm Harn sien Rot woat bestonen. Wie en onse Hoaten kjennen soo väl plonen un see denkjen, oh, soo woat et doonen, soo woat et, wan mien Maun bloos mol soo woat un soo woat, dan woat aules fein sennen un aules, oba wan wie no Gott gonen, am froagen, waut doa krakjt es, waut eena saul endren en eenem sien Läwen un woo eena Dinja handlen saul. Een Deel Frues sent en eene sea schwoare Loag en dise Tiet. Äare Oomkjes sent gaunz jebungen, addicted to drugs, Pornografie, dee huaren sikj rom. Soone Fru haft eene sea, sea schwoare Loag un dee fält woare christelje Frind, waut fa äa bäden doonen un äa halpen doonen, soo aus äa Help fält. Nich to dee bloos sajen, wan du äa best, woascht du aula unjadon sennen, dan woat dien Maun endren. 1. Korinta Kapitel 7, like, aus daut sajcht, wäa best du, o Fru, daut du weetst, du woascht dien Maun raden? Eena kaun eenem sien Maun nich raden. Daut es Gott sien Dinkj. Eenjemol eena mott ut däm Stich gonen un dee gaunz Gott un dän Soton äwajäwen, daut Gott dee woat bat däm Punkt brinjen, wua dee soo wiet en deepen Loch nenn kjemt, aus waut et werkjlich jeit, daut dee daut toostonen kaun, daut an uk een Rada fält. Nu, wua un waut, wua dän Punkt es, weet ekj nich krakjt. Daut es fa aule Ehestaunden un Frues veschieden. Soo, go no Gott un bäd. Bäd soo sea aus du kaust un bäd soo lang, bat Gott die Auntwuat jeft derch sien Wuat, un hee deit. Hee es sea tru un Gott es emma, emma doa. Hast du aul foaken schwoare Tieden derchjegonen? Ooda something, waut du bloos soo dachst, dit es gaunz, daut es nuscht Goodet en dit. Oba du, doa, met daut du daut Lieren derchjinjst, lieedst du en something, waut die needich fält, wan du daut Schwoare derchgonen deetst. Jeff dien Ehemaun daut Jeschenkj un lot am lieren von siene ieejne Fälasch. Doo nich emma nenhupsen un en dän Nomen von halpen, to denkjen, du weetst bäta, daut du am kaust halpen un raden un von ut siene Loagen un Ploagen. Gott leeft dien Maun väl mea aus waut du deist. Hee haft sien Sän jeschekjt un sien heiljet Bloot loten gaunz utjeeten fa am sien, dien Maun siene Sinden uk. Un hee woat am lieren, hee woat dien Maun lieren. Hab de Weisheit un go ut däm Stich un lot Gott to am, un lot Gott en siene vollkomne Woakjunk en dien Maun schaufen. Daut kaun eenjemol sea schwoa sennen un sea deemootich sennen, wan eena deit Gott loten schaufen en eenem sien Ehestaunden Läwen, dan eena haft foaken Frind un Famielje, waut eenem sea fonnich aunkjikjen un see denkjen, wuarom deist du daut, wuarom deist dien Maun jewesse Dinja jehorchen? Well, daut es nich Sind, waut mien Maun mie frajcht to jehuarsom sennen, soo ekj doo daut. Un daut eena velieet eenjemol uk aul eenem siene Frind. Famielje denkjen soo, du best em Orrajchten, oba Gott haft die daut openboat, waut du saust doonen. Un sie Gott jehuarsom. Oba wie woaren daut kjeenmol beschuljen, wan wie Gott woaren om Weisheit froagen aus eene Fru en eenem sien Läwen en aule schwoare Loagen. Daut woa wie kjeenmol beschuljen un aun Gott jehuarsom sennen, krakjt woo schwoa daut es. Ekj sie sea schwoare Tieden derchjegonen en mien Läwen, uk en mien Ehestaunt. Un ekj hab aule Frind veloaren. Oba ekj wia Gott tru un ekj wia mien Maun tru en aule Dinja, daut baste waut ekj wist. Oba Gott haft jeauntwuat un Gott haft jeheelt un Gott kaun dien Hoat, aules waut doa fält en dien Ehestaunt kaun hee uk heelen. Daut deit nich emma. Eena haft kjeenmol de 100 Prozent Vespräakjen, wan eena woat Gott tru sennen, daut eenem sien Maun nu uk woat en Gloowen nenkomen. Wäajen dee haft selfst dän frieen Wellen, aus hee well Gott deenen ooda nich. Daut mott eena dan dän uk de frieen Wellen jäwen, krakjt soo aus Gott deit. Soo een bät trigj denkjen, hast du Gott jefroacht, om die de Fru to moaken, waut hee die beroopen haft? Waut fa Städen en dien Ehestaunt wurscht du kjennen doll goot sennen ooda goot kjrieen, wan du mea tru wieescht en Weisheit? Tru sennen en woo du Jelt deist haundlen. Kaun dien Maun die gaunz vetruen, woo du daut deist haundlen? Un wan hee sajcht, dit ooda dit wudd ekj jleichen, wan du deist, kaun hee sikj veloten opp die, kaun hee sikj gaunz vetruen opp die, daut du am woascht goot sennen, aul sien Läwen lang aus siene Ehefru? Kaun hee die opp Vetruen haben? Kaun hee Vetruen haben, daut du woascht doa sennen fa am, wan am daut fält? Un daut du woascht en Jerajchtichkjeit stonen, nich en aule Sinden nofoljen. Daut du woascht Gott sien Wuat studieren un Gott jehuarsom sennen. Un woo kaust du bäden, daut doa Veendrunk woat sennen en dien Ehestaunt, woo du räden deist, woo du vehoolen deist, woo du denkjen deist to dien Maun? Hast du een Hoat von gooden Wellen? Soo praktische Dinja fa dise Wäakj. Näm werkjlich Tiet toom bäden. Froag Gott om Weisheit en diene Roll aus eene Fru, uk aus Mame. Bruk dän Exempel Jebäd, waut ekj die metdeel, un moak daut Jebäd soo aus daut fält fa diene ieejne Needichkjeiten en dien Läwen un Ehestaunt. Doo nodenkjen un bäden äwa Efeesa 1 Varsch 17 un Jakobus 1 Varsch 5. Un woo Gott well haben, du saust waundlen. Doo dien ieejnen Jebäd schriewen, waut die fält fa dien Läwen un Städen en dien Ehestaunt. Een bät noch mol een bät trigj denkjen, waut deed Gott opp dien Hoat lajen, wiels du bäden deist, wiels du am sieekjen deist? Woo deed die daut von de Bibelvarschen, waut deed die daut fa Jedanken opp dän Hoat lajen, ooda waut deed Gott die openboaren? Daut Efeesa 1, Varsch 17, 18 sajcht: Om daut de Gott von onsen Harn Jesus Christus, de Voda von de Harlichkjeit, junt mucht dän Jeist von Weisheit un Openboarunk jäwen en de Erkjantnis von am. Daut Gott die woat de Erkjantnis jäwen von am, meent von Harn, von Jesus, un de Uagen von jun Vestentnis toom Licht brinjen. Soo diene Vestentnis, diene Vestonen, waut du vestonen kaust, daut Gott daut woat nom Licht brinjen. Daut hee die woat de Woarheit wiesen. Sie op toom lieren. Un Gott woat die wiesen. Hee deit emma. Un wan du Frind hast, waut du werkjlich em Gloowen sent, nich bloos die woaren aules metstonen, oba die woaren to Jerajchtichkjeit no Gott sien Wuat wiesen, rajcht wiesen, nich bloos die emma aules sajen, waut du west hieren, oba en Woarheit. Dan go no Help, go no Rot sieekjen, Rot froagen, froag om Jebäda. Sea foaken empfehlen see Jebäda, oba daut es nich jemeent, daut eena aules mott metdeelen, waut doa aunjeit. Bloos froagen Gott, bloos froagen om Jebäda un sajen, Gott weet, waut doa aunjeit. Bloos mien Nomen ver Gott sien Troon brinjen un Gott froagen om. Een Jebäd, waut ekj sea väl aule Dach bäden doo, es Psalm 34, Varsch 7. Daut Gott siene heilje Enjel mucht rom eenem schekjen, toom eenem bewoaren, daut de beese Jeista nich muchten enne Macht jäajen eenem han. Kjeene Macht jäajen eenem han, daut de heilje Enjel eenem woaren halpen toom bewoaren. Daut halpt sea väl en een jeistlichen Kaumf, wan eena Gott deit froagen om siene Help. Wan eena en schwoare Loagen es, en Jebungenheit, daut es een jeistlicha Kaumf. Sea bäden, bäden es een sea kraftvollet Jeschenkj, waut Gott ons jejäft haft, waut eenem en sea väl Loagen kaun rut halpen. Wan eena deit nich bloos em Fleesch, aus een Christ, eenem sien Kjrich, eenem sien Fechten, waut eena deit, es nich jäajen Menschen un Bloot, daut Efeesa 6, Varsch 12 bat 18 sajcht. Daut es jäajen Jewaulten un beese Jeista en dise Welt. Soo, daut es aules bat vondoag. Välmol Dankscheen. Gottes Säajen met junt aula. Bat näakjstet Mol.